Hayatı bir mermiye bağlamak yaşamdan kolay oğlum. Bu sokak, bu kent, bu cadde kimin sorar oldum. Karakterimi bilmeden değiştirmen kolay oldu. Çünkü kan şarkım 15 ayda olay oldu. Babamın gitmesi mi? Harbiden oldu baya. Benim ne derdim varsa benimle konuş bayan. Sinsi gözler, yeminli suç atmaya. Bu karar benim tatlım, gerek yok konuşmaya. Lisede masumiyeti anlatırdın ilk ayları. Ve benden beklemeyin çiziklerimi saymamı. Hayatta tek yumrukla bayılabilen